deflock na, hindi no? No. Deflock is for recovery only. Sunod, James. Lead, move na ang convoy. Ano ka nag-test lang? Sige, sanad. Medyo lang yung truck, ha? Sige, dahan-dahan lang, pick up. Huwag ilaban. Convoy. Hold convoy. Gawag mo na. Wait lang, pick up. Sige, atras. Straight atras. Sige, atras, diretso. Kanan. Sige, atras lang, tuloy lang. Huwag titigil. Kanan. Full. Tuloy. Okay, straight. Sige, copy. Or left right, para kumapit kayo. Huwag labanan. Left right lang, left right. Yan lang. Distance lang. Huwag masyado tumutok para may lugar pag bail out. Pop side by side, pag ganyan, pop side by side. Pero kadaan dito tapos mag-switch tayo dito sa taas. Momentum lang dito tapos huwag kalimutan yung left right. Sunod convoy. Dito pa lang kung ano kayo momentum. Kalimutan left right. It's pala. Sa pababa lang. Left right, power up. Left right. Daan sa pagbaba. Left right. Left right.
Come. Sunod. Dahan. Okay, mag-shoot. Kasi beach dito. Enjoy the convoy. Enjoy the convoy. Left right. Power up. Left right. Power up. Left right. Sige, very good. Left right. Sige, so, pagbaba. Power up. Kunin mo taas konti. Left right. Very good. Left right, power up. Dahan. Power up. Very good. Huwag masyadong tutok ha. Give distance. Tuloy. Bags up. Left. Kaya. Rejoin the convoy. Left right, James. Left right. Samahan nyo lang left right. Okay, left right. Very good. Hintayin mo ako dyan, kuya. Jeep. Hintayin mo ako dyan. Hold convoy. Dito. Boy, hold ko na kayo dyan, kuya. Bakyat kayo eh. Sige. Left right. Bags up. Patong muna, 1 to 3 seconds. 1-2 seconds, patong bago yung tawid. Not madali. Pwede mo na iikot dito, makikita mo na ako dito. Dito ako sa likod mo, kuya. Copy, pa-attempt ako. Left right. Patong. Oh wait. Very good. And up side by side.
sasakyan sa sidewall. Left, right, power up. Left, right, samahan nyo ng left, right. Stabilize nyo muna bago nyo itawid. Okay, ikot. Hold. Copy. Sundan mo. Hindi nyo ito kaya akitin. Ganun lang, pag-switch. Left, right, sinaksak nyo na, huwag palitin. Kaya medyo mahaba to ha. So kailangan natin ng momentum yung left, right, huwag nyo kalimutan. May fire. Dahan lang. Nasapatong nyo na maayos. Swing yung likod. 70-30. Very good. Dito din na pala sa kayo. Kasi dito din na yan. Kung kalaman ito momentum. Full gas. Distance lang. Huwag masyadong tumutok ha. Stop. Convoy. Reverse ako. Sige, atras mo. Reverse ako. Dahan-dahan lang sa pag-atras. Full right. Sige, atras. Okay. Straight lang. Sige. Right konti. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan. Right. Mali. Baliktad. Yung kabig. Right. Yan. Hindi. Atras lang. Sige, atras. Full right. Tuloy mo lang. Akyat ka dito kuya. Sige, akyat ka. Sige, akyat lang. Full left. Yan, sige lang. Straight. Yan, sige lang. Stop. Abante mo kanan. Okay, stop. Full left, atras. Sige, atras. Yan, sige, atras lang. Full left. Sige. Tapos,
pwede na umikot ulit dito sa likod namin. Yeah. Power up, power up. Agad. Uy! Stop. Wala. Wala pang momentum yan. Sige, Yeah, yeah. ulit dun. Dito. Kwan, pagkante, kwan. Dito na kayo, balik kami dyan. Yan na, dadaan na kami. Oh, shit. Wait lang, papunta. Sige, kita yung vlog. Sige, atras. Punta mo dun sa Xterra. Straight. Yan, sige lang. Kebs pababa. Yan na lang kayo, balik kami dyan. Hold convoy. Stop. Balik mo dun sa dinaanan nila. Yan. Tuloy. Yan, sige. Pati ka sa tayong gulong. Kasi pwede dito sa kabila, magkukumpulan tayo. Muna, Toy. Kati. Tignan mo na yung mga PSI, uminit na yan, tumaas na yan. As much as possible, kung kaya mag 10 PSI, 10 PSI. One by one. Courtesy, mag-clear kayo pag naka-clear na kayo ng crest. Dadaan. Oh, no. Titigil. Fuck! Lagay. May deflect yan, di ba? Wait. Saan mo yan? Meron, wait. Lagay mo muna sa porno tapos deflect. Alam. Sige, lagay mo sa porno tapos deflect. Tapos atras. Atras or forward? Go! Bersa! Go! Go! Yan. Stop. Okay na. Tanggalin yung ano. Bakit naka-handbrake ka? Hindi. Okay na. Abante mo konti. Okay na ako. Tanggalin na ang rope para makaano. Wait lang, tatanggalin ka lang. Atras mo, kuya. Makakatras ka na. Kaya lang pero hindi na atras. Nakalaka. Handbrake? Hindi. Naka-handbrake ka. Naka-neutral ako. Wait. Gusto ko i-try. Atras ako. Atras mo. Ay, sumasarap. Ay, sige, atras. Straight lang. Straight. Sige, atras. Straight. Hanggang doon sa baba. Kuha ka ng buwelo. Sige, atras lang. Sige, atras lang. Okay ba recovery truck namin? Left. Sundan mo yung Xterra. Left. Yan. Sige, left. Sige lang. Sige. Sige pa, left pa. Tuloy. Okay. Balik mo na sa 4 high kuya. Tanggalin mo na yung deflect. Release deflect muna tapos 4 high.
eh. Yung, Oo. kaya hang ka doon. Oo. No. Okay lang yan. Andyan na, Doy. Wait. Sige, kita ko dito. Sige, sunod lang, sunod. Momentum dito, ha. Wait ah. Sunod ba? Pag di kaya, bagsak nyo lang, ha. Kasi, malalim. Minor lang. Pero, tinig-tinig mo na yung gas. Dito, makaldag. Makaldag lang. Tingnan mo lang lagi yung lecture na sasakit ka para makita nyo kung anong yung... Saan ba? Uy! Saan ba ako dadaan? Start ko yung bell. Then atras. Good one, boy. Sige, abante. Right. Nose down. Left, right. Para hindi mahirapan. Left, right. Sige. Kaya mo dyan, sir. Well. Kanan. Sige, wag na. So, paano tayo dito? Okay, sunod na. Kung bukbukin yung lead, sundan mo lang. Hold mo na. Gabi. Okay lang. Dahan. Huwag mo salubuhin. Stop mo na dyan, Wendell. Stop mo na dyan. Bakit tumigil ka? Wala na, makatawid na yung lead. Kangalin ako kay Wednesday. Balik. Kabila, may sakyan. Ha? Ano? Bakit nalanganin ka sa akin? Hold muna kaya. Okay, clear. Ako ang nalanganin sa'yo. Pwede yung alam doon. Mali, mabababa. May na-intimidate sila. Ha? Sige, andala. Doon na lang. Sige, clear. Did not perform this action. Okay, go. Sunod na. Bugbog na, huwag nyo nang tirahin yung bugbog. Yan, tama yun.
na tsaka mo siya ibagsak. Alam nyo na yung daan, ulitin nyo na. Malalim yung kabila. Hindi yung malalim, basta pag pumagsak, pag naka-stabilize ka, pag pinagsak mo, pitik-pitikan mo ang preno. Kung nyo si Tito D. Meron pa dyan sa kabila. Go, incoming sila ha. Clear, clear. Left, right. Stabilize mo na sa gitna. Sige, patama mo sa gitna. Delikado yung ginawa mo. Left, right. Power up, left, right. Left, right. Power up, left, right. Huwag bibitaw, left, right. Oh, ikot. Ganun lang. Mr. Jones, after the pick up. Sa likod ko. Hindi, dyan ako datan. Idoy. Alright, let's go. Power up, ha? Power up! Power up! Power up! Power up! Power up! Power up! Stabilize! Then, tawid! Bagsak! Oh shit. Fuck. Either full left. Abante? Sige. Full left. 1,000 RPM. Pitik-pitik lang. First gear. Tibig. Matutuwad na ako dun Ano lang yan? Mababa lang yan. Mababa dyan. Meron pa nga dyan. Times 3. Nakaganyan eh. range tapos tawid. Power up, ha? Let's go. Rams, sunod Rams ha. Power up, ha? Power up. Tiga. Pagdating nito. Tiga. Diretso yun. Then, bitaw konti. Then, reach. Left, right. And then, tawid. Dahan lang. Masyado ka na bilis. Huwag lang ganun ha. Nakatawid ka agad ako. Tama yun. Nice. Next, clear. Wait! Fuck! Shit, wait!
paligid dito sa kanan. Yeah. Pili ko kasi hindi ko nasasampa yung likod eh. Oh, napakagaling bitaw ng gas mo, sir. Sige, try mo ulit. Yan, ganun lang, pero huwag mong agaan ang bitaw ng gas. Copy, okay. Bitaw ang gas, 2 seconds lang, 1-2 seconds. Pag sumampa na sa sakyan, pitik agad. Then left right para hindi ka makalahaw. Okay, gas up. Okay, gas. Very good. Oh, clear tayo. Follow the trucks. Power up, left right, power up. Power up. Power up, first gear. Power up. Reach. Di kaya. Nakapawit na lang yun. Okay, ikot tayo, ikot. Sapa. One more. Bagsak mo. And then, power up. Power up. Kaya. Madulas. Tawid mo kung kaya mo. Kailangan corn, sapa. Hindi ko naman ang nasa kabila eh. Pwede mo na itawid yun. Kaya, ako mo makakuha ng mustong prelo. Okay, sunod ka, James. Flat lang sa kabila, flat lang. Oh, Left right. Bitawan mo yung susan. Pag ganun, bitawan mo konti yung gas. Masyadong mabilis. Okay, sunod, clear. Wait, anong belo? Flat sa kanan. Yun. Pato agad. Ayan. Left right. Biga, left right. Very good. Bagsak mo din. Bagsak mo muna, then gain momentum, tsaka ka. Okay, let's go. You can go to your left. Dito sa likod.
Convoy sa likod ko nandyan ba yung plate number ko? Likod ng jeep. Watch out, may mga tumatawid dito na mapipili. Watch out. Kev, nandyan ba yung plate number ko? Ikaw ba yung nasa likod ko? Nandyan? Hindi kita naririnig. Nakakapit. Ah, thank you. Lead lang, watch out sa mga bato ha. Ingat sa mga bato.
at kakapit yan sa gilid. Alright? Ingat ha, baka mapapot. Power up lang. Left, right. Yeah, very good. Ganyan, iiwas nyo na lang kung hindi kaya. Clear. Langanin to, langanin. Kaya. Step switch yan, dahan-dahan sa step switch. Malalim. Reach, then bagsak. Very good. Nice. Reach muna, then bagsak. Very good, nice. Sunod. Sakay muna, sakay. Kanan. Very good. Sakay. Kanan. Dahan-dahan sa kanan. Very good, nice. Abante. Nice. Alastik, gagaling nyo na. Watch out sa tubo watch out sa tubo. May tubo na tayo dito sa kaliwa ko. Watch out. Kems, pakitingin yung plate number ko in case ha, kasi parang maluwag. Hindi naman nilalaglag. Nakaklip na kasi siya ulit pero just in case. Sa reach.